amang batara guru humudul panggual pangkorsi partarias namalo paridahan nasusuk parlopan natabo nanyalapan manogot tinaruhog bodari namalo marhata-hata namalo marunung-unung asa tangan mabotohon ujung nai majari-jari hami nai manortor jolo adu-adu ma to puta mula jadi sito palangi doho nasa pangisina nunga dia adu-adu ko dungi adu-adu ma muse tua mata raja dohot inakta sori pada lau saudon ho damang ma tus situan natorop asa siajur mula-mula siajur mamula topak parsirangan nyai pardomuan ni hosa asa sahak mabaduma sahak nang mabora parsasaran ni namar ludu parserakan ni dolma parai parautuon partursi pitu mata pardolo pusuk buhit horbo pele-pelean na alamar mula do songo godang marujung songo tali alani amang panggual pangkorsi alamar mula do nauli mar mula do dadenggat di atas tanah on baik dam ngama godang mula-mulai